Rey khou Mosi rui Kanan ram zuanna diki. Christian Luzam khou 82. lu than swanlou o, kabamv zat rui khatni katuang nthanmei baanc puam rui charynmei taanv mpeyna talou the, kamei rui rih ngamlou the. Tau kahouh thaumei lu khou, hymdaih lu khou, hymdaih lu khou 329. Ravguangc rui niw kandih ti hei lu tei howlou themei guayna Ravguangc na tuang kumna thu dingna suanlou khou. CD 6/8. Kalan zingbangc tigalou khang, bunei bansuang damclou, ki bumaeng nunc mang tat bam e. Zinghmei zaeng khou kabam bam kasilou kan e thei lan patmei ravsuai. Apou Samuel Pou kamei rui guang laalou sw. Ndaihmei ngamparymei rimei Ravguangc, zauzian ta daina thungc ku the, nzianloumei paan khou ruina aniu khang tingkum kathanc tuang tingmik, reyliang tuang tingmik tei gayna zauc guanglou the. Heikumna taw ni zingbangc tuang service ganv khou maansei kasing gayna zauc guanglou ta daina thungc ku the. Mi tuang service tuang guay ringhpouc na baanc khou silou tuang the. Khatni mi tuang hall lung khou guanglou bammei alau nthiam thay maansei kapwm ma tei ringhpouc na baanc khou silou tuang the. Nang tuang Bumaengh na meic sing kathuic khou kan bamlou o. Aniu tuang lungning kakham laalou o. Heikumna ringhpouc le aniu khou katuak tinmei panum tuang ryanramei ram thei thiammei tuang thau rang azuh guay tei duna kalou o. Nsak ringhpouc le nang tuang hym ruina control swlou o. Mi tuang compound area kaguayna hei nang baanc khou silou tuang the. Nang taw hei program khou leader swna bam rukmei ringhpouc le nang tuang na tuang pumtan buna tiilou o. Heina lalu saswloumei, kum hei neihloumei, program khou saswloumei kathuicna tini ringhpouc na baanc khou silou tuang the. Hei ramna thungna ta hei aniu tuang aza ruina sei zingbangc hei nang tuang ringh la tei sa panim ganv khou ringhpouc le nang tuang pumtan buna tiilou kaluai diu khou rui nang baanc khou kaluaina silou tuang the. Kamei ruina mi tuang pari paeng khou rui ramei samdana guangmei tuang pari tei thuina rap ngam khang ni nang tuang Bumaengh paan khou ruina ravchuina rap ngam nang khang tho. Guangloumei lau nthiam thay guayna hei kalaimei ram tei Bumaengh khou laatowmei kazi kasat pammei ram tei nang tuang suaihiam gay laatow tuang pung an swlou o tw nang khou ni tuang the. Mi tuang service hei khatni le sei zingbangc tuang program sansaeng nang na bam duanglou aniu tiang tamna mi tuang bam khou ta padam salou khou nang khan duang tan talou di khou rui ngamparymei Ravguangc Nac Mpouh Jisu zanc khou kalum nei tuang the. Amen. Thuanc ku the, apou ruina kalum suina kalumloumei khang ta kumna taw hei program tei pakailou ni e, taw thu lan palou kan the kumna zayloumei tei thay mak sini ai rui zaylou puni kumna pari pou tei aniu tuang evangelist Thomas kamei rui laalou puni, latpi Khrista thei laymei mei twmei lam khou kamei ruina sa e raclou puni. Kumna taw hei tithaymei ganv nai, thowkumhmei khatni committee guay zat sui tithaylou ni kaganv nung laalou. Thungc ku the, kaganv diloumei khang ta. Thuan hei aniu tarik 2, Chagabu kum 2026, 2026, tingkum kathanc lau thuan tanv duan hei kum nai dat puni the. Pung 9 kai ni the, bell bailou puni. Mi khou ta zaylou nimei K. Singkhiupou, Joint Secretary, Men Society tuang Joint Secretary mei rui zaylou puni the. Mapari pou Abel Kamei, ni tuang evangelist bammei Pou Abel Kamei laalou puni. Malatpi lungning than khou lukmei, kumna lan patmei lu, hymdaih lu kasing 653 mei lu tei Ravguangc ta thuanc kuna thau ding a swan cham lana dungc kei dat kan e the. Lan patmei ravsuai tei aniu tuang evangelist bammei Pou Lungailan mei ruina laalou puni, kumna tithaymei ganv nai tei luai kan e the. Syan kha kakhamei ganv nai e, mei syan kha kakhamei hei new building aniu taw aniu tuang church hei new building ta keina taanc keina bammei khang hei mei ngammei Christmas khou ni lupa 10000 bu tiipatlou ding the. Mi tei ai progress salou mak tina the. Kumna Christmas khou ni tisuina tiilou the, kumna sikum sailuan New Year khou ni kumna mei ngammei kam tiipatlou dat pu o twmei hei kumna salou dat pi tuang the. Heikumna mi tuang new building aniu kakha guang e thei suaihiam neilou khang D. Paanmei, Pou Glory Pou mei rui na kumna mi tuang ganv tei laalou puni. Kumna nuh gaymei lu aniu poupei nunc, poupei phuam khou rui king gaymei lu tei aniu khang phungc guanglou puni the. Kumna Bible pahmei K. Poulinlung, pari ganv tei pari pou laalou puni the. Mapiangmei ravsuai Matthew kalumna karianglou nimei aniu tuang evangelist bammei Palau Kabipu, kazanc sa Ravguangc sa pian khou Ravguangc thei Gangmei mei rui na kariangmei ravsuai laalou puni the. Kumna kalanv charuang kariumei ganv zayloumei tei Men Society rui kumna karit laalouna zaylou puni the. Kumna meic guayna asei gayna zayloumei kumna katuang katuang department baina zaylou khang, timik timik baina zaylou khang salou tina swsuina swkeylou ding the. Kumna thuan hei ni man ta keylou dat khang huayney, muaina kalummei kazauhna bam khou twmei tei salou ni tuang the. Kumna thuan hei aniu tuang nzianmei taektw hei kumna nai puni the. Kumna nap suangclou nimei guay tei palou dat ni e, nangniw zanc pa gay lang the tw bam ni nuh the kamei tiki, thuan hei guang zayna talou ni pi zaeng khou na muhmei nai bam ni the kumna kinglou pu tho. Miu Chwnliu, Anina, Gaingamliu, Asing, Thiugiangliu, Gaythau Silipui, Gaybiak Zuanpei, Gaysuiliupui, Thuandai Lungcpui, Meibuanliu, Ganthau Lungcpui, Peilinpui, Theiwangmei, Gayguangliupui, Tabuanpui, Ariang, Achinglu, Ginthailiupui, Ericapui, Marypui, Ludiapei, Alungpui, Ganchuiliupui, Rahel, Machun Khwanpui, mi nunc ganv chuina panguh ruina nap suangclou nimei lam the. Matam kasiamhlou nimei khatni champhut kasiamhlou nimei, reymei khou Solomi, kaneimei khou Alina, kathumhmei khou Peichunna, padeihmei khou Jessicapui, panguhmei khou Thiupui, charukmei khou Kakhanchui, chaneimei khou Akuna, tasatmei khou Gaytauliu, chakiumei khou Gayreilungcpui, ruhmei khou Lwmmeipui, ruhna khatmei khou Gaythaureipui. Mi nunc ruina, mi nunc ganv ruhna khat ruina tam khatni champhut tei kumna swlou puni the. Kumna sei hei ni sa suang chuina suangclouna, zang gayna zang keylou the. Heikumna athuan hei suangclou dat nimei nunc ta ni kumna palou dat ni the. Reymei khou Kiangpui, Lungcgay Ditliu, Lanbangliupui, Gloryliupui, Kezia, Kaganvthaipui, Achamma, Namgekdaipui, G Rachel, Lungdingliupui. Mi nunc ganv ruh ruina thuan New Year tuang cha hei guang zayna guang lana, suang chuina suangclouna zingbangc ganv khang zambiu khang suangclou khang the twmei ta kumna program committee biak hunna thaylou pu tuang the. Kumna aniu lathuan ravkai meic guayna present swloumei sing tei 650, approximate 650 ta guay guanglou the twmei ta kumna muaina khou salouna mi khou ruina ngailou ni the, tuang the. Tau hei nuh gaymei lu Women Society laalou puni kumna, individual baihmei tiguangmei nunc tei thu pari tang zaeng zaengna mathangc khang tikeylou pun the kumna. Tau hei nuh gaymei lu Women Society niw khang kaganv tiilou the. gaymei, kabah gaymei swloumei pui guay ru kani Ravguangc siam gayna tiiloumei sw diu. Kumna taw hei mathangc ta kei da khang Bible pamei Gaykiang Thai Panmei kamei rui taw kaganv nung laaloumei sw diu. Sei zingbangc Bible Tingwang rui zauc chamlou khang, khatni Tingwang mei guay ruina kingchamlou khang, Matthew 16 tuang 24, Matthew 16 tuang 24. Heading: Jisu kamei thei nimei lam khou diloumei. Khoutei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Thow puni athei lay ni e thei, karana kata nuh mak ni nai e, kumna katuang cross phungcna athei lay ni nai e. Tiiloumei khou Ravguangc siam tiiloumei sw di. Kumna taw hei mathangc khou pary ganv guang puni the. Kumna pary pou tei aniu tuang Evangelist Thomas kamei rui laalou puni, Latpy Khrista thei laymei mei twmei lam khou kamei rui laalou puni, taw hei kakhang kaganv tiilou the. Reyliang tapmei khou aniu daloumeipu Ravguangc ta kanganv makna daina thuanc ku the. Ravguangc tuang suaihiam zauzian paan khou ruina sei hei tingkum kathan, tingkum 2026 tuang tingkum khou kam gut lou dat khang Ravguangc ruina meic guayna ta nuhloumei khang ta Kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku the. Nang guangloumei kaguayna ta biathangc ruina khatni Gumguilungc tuang phuamling biathangc ruina meic guayna ta neihlamei tingkum kathan tuang salam. Sermon hei asei kum tuang reymei tuang tingmik khou Ravguangc tuang latkaeng sharing sw khang, Ravguangc tuang mei hu guay khou dingthauna Ravguangc tuang lat ding ta khang, tingkum reymei tingmik khou phangmei hei ai sangaymei the twna ning e. Kumna aniu Namdailong Town Church Committee khatni Program Committee tini daina thuanc ku e. Nangniw na ningtowlouna dincloumei khang ta Ravguangc tuang lat sa dat khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta kanganv makna daina thuanc ku the. Kumna mi tuang sermon hei prepare swmei ganv khou hei, sermon babaihmei prepare swmei ganv khou mpeyna sw chala sina sw kei de. Babaihmei tuang topic khou hei na, Christmas khou tei ni, aniu meic rav khou ni, meic rav twna sa khou ni, sangayna sa khou ni, Christmas khou ta kian, pary hei kanei dinglou tho twna pary kanei hei dinglou the. Na mi hu khou tei ni kumna mpeyna sermon hei prepare sw bam de. Tiki New Year tuang sermon hei prepare sw kei khang topic zauc the, latdyn zauc, latpiu zauc. Tiki akhang hei mpeyna kung hakmei tuang kaganv hei guang e twmei zaeng sw the. Katuang latpiu tei Khrista thei laymei mei tu e. King khou thu king gay sa khatni sa gay de. Khrista thei laymei mei. King ni king gay Khrista thei laymei mei. Ai thu atuang nature khat nai. Ai ruina experience sw makmei tuang pary tei raping tuang, ai ruina thay tang makmei, ai kahak experience sw mak ki thei, ra thay makmei kummei, rapingmei kummei nai tuang. Tiki Khrista thei laymei mei twna, ai ni kazat na khou evangelist swna bam the, tingkum sakiu, saruk sanei daw thu ministry swna guang the tiki, kachangna ai hei Khrista thei laymei daina arana ai determine sw kaluai dana, zimnu khat hei ai prepare sw mak khe. Kumna kai, nganvpui Veronica pui ruina, hei, nang sermon prepare sw khang sw tuang ma kumna kakhan bam tuang tho tiki, as kakhan nina kakhan bam tuang the twna, mpeyna kakhan e. Ai hei dingna sa thau nimei, meic guayna hu khou, Jisu Khrista thei laymei mei twna sa thau nimeipu, dinc pat nimeipu, ai khou ni Khrista thei laymei dai twna, mpeyna arana ta ai determine sw dana, ai kakhan keina kalum le kazauhna, hi keimei tuang sermon di the. Kumna nai tuang sermon tina mata khat, khunda khat daw dungc tini kai lak e twna lwm e. Ai ni mpeyna lak hakna prepare sw bam tuang sermon tina satangloumei the nungai nungai lak he. Meic guayna chu sini lwm the twna ninglouna tinglou tho. Mi twna hei, Saraspur tuang ramchu tei na kumna ai thu, sweater khat run, half jacket run na gari thau guang tuang ni. Jiribam tang zay pu the tiki karam sw hei hengkek hengkek ki namdailuang tang tiki meic rou sw tang ni kumna sw thau. Zing khou zip khou ni, meic ganv khou ni taw ning tuang di e. Pui guay tini daina thungc ku e. Lu hei swan suina swalou the pui guay. Mi twmei Women Society pui guay puna lu daumei guay Saraspur tuang church member zu dau di the. Khou tu pui guay ni de tu e. Saraspur ta thu lu dau the, king nimei rau, lu swan lu daumei de gay tu dam the, meic rau twmei thu. Kumna tingkum kathan khou hei, maansei babaihmei ni, guangmei guay ni, ai ta maansei kathan twna chaklou khou ni, howmei peyna nai khou ni. Ai ni, meic peyna ta thay mak ge. Tiki, aram Namdalong church na ta sponsor sw bam zaeng na meic guay ta thau thu ai thay ni pat the tingkum kathumh March, guang the tingkum kathumh tang puni the, atuang tam akhat tang puni the. Aram Marizialouna sponsor sw bam tuang the. Nani tuang pang khou hei, Bible college tatmei, theologian ni peyna nai bam khou ne. Nangniw ninglou rio tuang sermon hei takei bam khou, systematically takei bam khe na, nangniw ata phulou rio. Kalam thu meic guayna khang sa khang kasiamhlou twna the. Aniu college ta bam kumna kasiam kei ta thu, asaekc khou thu, kumna sam tani tuang ni sermon hei. Kum zaeng meic guayna khang bap ta khang ai kasiamhlou tuang the twna, nangniw ni ning keylou tho tuang the. Kumna, mi tuang sermon hei, Muhzwng Ezekiel khou, Ravguangc rui na sa guangloumei tuang lat mei the mi hei. Kamei nunc khou, kamei nunc ta Ravguangc rui kuaklouna, taanc kathanlou tu nimei tuang lat, Muhzwng Ezekiel khou, Ravguangc rui sa guangmei tuang lat e. Na ahu thangc ni, mi tuang speaker guayna ravsuina rav khou the lung gay the, na thuan hei ni, ravsuina ni rav ta pung de twmei lung gay e. Ai azu detail sa lak khe, atuang latpy na khou tei na kumna ai sa kei kani the, kaganv u thu tat puni pi zaeng khou rui na. Aniu tuang scripture reader rui na pasuina palou kan the. Jisu Khrista thei laymei mei thu, karana kata karaeng na de tu e. Za aniu kalang guang pw khou mi lang tei aniu guay detail sa kei ta khou. Meic guayna, Bible singguaymei guayna rui na zauc chamlou khou, Ezekiel 36 tuang ai suina padeih khou rui palou ni e. Ai rui nangniw ta, zat kathuic khatni, kandih kathuic khou rui, khwang dat lana, nangniw tuang kandih khou, phungc guanglou dat puni. Ai rui, nangniw ruc khou, nthanmei dui, kazinlou puni, kumna, nangniw ta, Ravguangc rui khatni, kumna, nangniw ta, ravmaengc rui khatni, baihbaihmei rui, sw tanaloumei guay tei, sw nthanlou puni. Ravguangc rui na kamei guay ta promise sw kathanloumei tuang lat, Israelmei guay ta, Israelmei guay lungning hei, mpeyna tatmei lungning, taw kumna tatmei lungning e. Meic guayna thay e, Israelmei guay lungning hei. Kaniw hei, mata khatna sini kaniw khou ryanramei nai the. Kaniw Ravguangc ta muh dat, na rav baihbaihmei ta kalum bammei nai. Israelmei guayna kalum tanmei rav khat nai. Baal na rav. Asaekc saekc tuang pronunciation tu Baal na sa e. Tiki asaekc aniu tuang Hebrew tuang zapui tu cham suina Baal sa sw e. Na Baal rav hei tabui tuang rav cho sw tei mi hei, nabi thuimei rav e tu e. Kumna kaniw guay na kaw dawmei khou tei mi rav ta kalum darap, darap, darap bam tina e. Kumna Ravguangc rui mi guay khou nangniw ruc khou nai bammei ravmaengc guay tuang kaguay ta ai rui dui kazinna sw thanlou puni. Twmei ci. Zat kathuic khatni kandih kathuicna khou nangniw ta khwang guang kaduai twna sw thanlou puni, kumna amei khang laa dat puni, tw tuang de Ravguangc rui na. Than mak tei thu, than mak tei thu, Ravguangc daeng khou guang khang kung pui zaeng khou rui na. Ravguangc sa e, Be holy because I'm holy. Than nu khalam thu ai nthanmei tw e. Kum twna Ravguangc kamei guay ta sini laa dat khang, nsu thanna laa dat khang the. 16, ai rui nangniw khou lungthan khatni lungning than tiilou puni, nangniw tuang ntan kamei lung tei nangniw khou rui laganna latpiumei lung tiilou dat puni. 26 tei. Tan kamei lungning tei laganlou lana latpiumei lungning tiilou puni tw e. Ruangmei tuang lat khou e, hi samna sa khou ni, hi chalana sa khou ni, la rau tina ni thay mak khe. Tiki thu, English ra khou thu, KJV khou tu, Bible na khou thu peyna hilou e. Mi khou ra han kei bam the kaganv peyna gut pan the. Asei dau hei New Year khou hei kabang be thang. New Year sw the, kabam kabam khou tent lalauna kasiamh lana, Christianmei ram makmei tent lalauna kasiamh lana, tu zangmei tuang prepare sw lana, tu gay zang gaymei tuang prepare sw lana, bomb tei kazat kazat louna kaniw kai lanna dung daeng dung daeng dung daeng ta bam tuang nai. Aniu kadaeng daeng khou sini gathering dungc na ngai mak khe. New Year thu New Year kaniw ni sw bam tuang tingkum kathan ta khwanna, kaniw neilana tu zang bana sw bam tuang nai. Aniu Christianmei tu di sa, sangay cho. Ringhmei Ravguangc na aniu ta kawloumei kana khang kamei khang. Aniu New Year guang ta dumdam ta sw mak khe thei ra kalumna lu swan sui nina New Year ta aniu welcome sw the. Tiki mi tuang lungc khou hei aniu tuang lungning khou peyna planning sw bam khang na e. Resolution peyna aniu rana sw the. Aniu rana calendar kasiam de. Mi tingkum khou ai kum tangc kei khou kum tangc kei puni. Resolution ai kum dat lak khe, ai kumna taanc puni. Meic guayna kagaymei planning, kagaymei tuang resolution kasiamna guang e. Tiki Ravguangc tuang concern tu twbi cho aniu guay khou. Tingkum kathan tuang. Katuang thuk kummei concern, kamei guay khou twbi tuang concern swlou bo se. Maansei lungning, aniu lungning ti, aniu lungning ta ti kalai paro tw Ravguangc rui kahawmei thu. Ezekiel 36:26 tuang Ravguangc tuang promise, promise a transformation, ti kalai patmei. Pangna ramei kalung ngana ti kalai patmei Ravguangc rui kahaw tuang the. Heikum twna kamei guay ta sa tuang the, nangniw guay ta ai sw thanlou puni, nangniw lungning tan bammei tei tibuaylou puni na Ravguangc rui ti kalai patna transformation, kalai patmei ta Ravguangc rui kathau, kahaw tuang de. Kalai pat khang. Christianmei thu asaekc saekc sa e, Christian sw di thu. Meic simei khou rui na meic gaymei khou the tw e. Meic simei khou rui meic gaymei padam ta Christian kau the tw e. Kalingmei tu hei ta ram mak ge. Thei nimei mei tei, ringhmei khou padam ta tei Christian, Jisu Khrista tei laymei tw tuang e tw e. Khrista tei laymei mei tw e. Jisu Khrista tei lay khang hei aniu kapeyna sa khang siu e, king khang king gay e. Tiki aniu rana aniu determine sw da khou. Christian, first century Antioch khou, aniu Jisu ta kalummei guayna ta, Jisu ta kalum makmei guay rui na aniu danc phuamlou tei Christian swna, first century Antioch khou. Mi kaba thu, Jisu thei laymei. Kumna Christian sw tu aniu Jisu thei laymei the. Num tu tingkum kathan khou aniu Jisu thei laymei kiu, Jisu thei laymei sangdai aniu rana aniu determine sw khang peyna kage nai the. Verse 26 tuang tei, ai rui na nangniw khou lungthan tiilou dat puni, I will give a new heart. Jisu Khrista rui na kaina puan mak khou, maansei guay lungning hei, paap rui na tii tanlou ngam the. Aniu tuang lungning kani paap rui tii tanlou ngam the. Dai riu rui padik the. Meic ra rana mei ta rolling swmei rui na peyna padik the. Self righteousness. Kara karana ravchaptatmei karana ning the. Tiki Ravguangc tuang promise tu kumna cho. Ravguangc tuang promise tei khou hei maansei aniu guayna khang karui kamei ta damclou makmei, meic kaguayna khang ruhna chuina charuk khou samei tei, ai nangniw khou lungning kathan tiilou dat puni, I will give you the new heart. Mi khou tabui cho sw tei, Ravguangc rui samei, nangniw lungning ta ai tina kasiam kathan dat puni. Nangniw lungning ta ai rui sw thanlou puni samei, Ravguangc rui samei thu, a replace. Nangniw lungning ta tii kalailou puni. Simei ta tei lak ala gaymei Ravguangc tii puni. This is the promise of God. Mi hei Ravguangc tuang promise, Ravguangc tuang latdanv, Ravguangc khou lwmmei kaguayna ta. Heikumna ta, thow ruina Jisu Khrista thei laymei sw ni, sw ne. Jisu Khrista thei laymei thow ruina sw ne sa tei thu, willing to repent. Aniu rana ta, tina repent ti sw thay khang de. Lunghlaic nimei mei tei, Ravguangc thei laymei de. Lunghlaicmei peyna kazat kazat nai de, ai ni how de. Zana khatna ramlung nai nai, Christmas hu khou ramlung nai nai, New Year khou de resolution lamei ganvna ramlung nai nai mi ta ram tu, Ravguangc rui thu, kahawmei thu. Ravguangc thei, Khrista thei laymei maansei thu, kachangna kalung khou ruina lunghlaic nimei swn naimei tei Jisu Khrista thei lay ngam kan de. Paul kumna, taanv rui sa kan ta, taanv rui, rui khou thu act sai ni, latdiutatmei, kuda. Chakiu khou tei hylou the Paul, Saul ta tei Paul tii kasiamloumei, Saul tei ti, Saul karana kamei kalai ni tina, kalai pat tuang di the. Heikum twna Paul twna pat tuang e. Ravguangc aniu lungning ta than thanna swlou tha mak ge nai bammei tei tiki, tii kalai tuang the Ravguangc thu. Sim ta lak na kathan tii dungclou tuang Ravguangc tuang promise. Kumna Jisu Khrista tei laymei thu thow, thow cho lay ngam khang sw karana kata kalai khang la nimei, puan thanmei la nimei tei Ravguangc thei lay khang de, lay ngam khang de, kang khatna si lay ngam mak ge. Aniu lungning khou ruina, Ravguangc ruina, tanmei lungning kam ta laganlou kan tho twna kara karana sa khang kage ta de. Ravguangc khou surrender sw mak san Jisu Khrista tei gang khatna si lay ngam mak ge. Ai nang thei lay ni the Ravguangc. Kara karana Ravguangc khou full surrender sw mak san Ravguangc rui taanv sw ngam mak tuang. Twmei zaeng sw ta Ravguangc ruina maansei aniu khang gay liangmei kaipat twmei bo sa tei, free will. Ningthiumei. Asa bai ta ni ningthiumei chang tini. Free will tiilou twmei ta free will Ravguangc ruina maansei aniu khou tiilou twmei thu, Ravguangc kamei tiilou tuang free will kamei rui tiilou mak kaipat ta Ravguangc nganvna champou e tu e. Kum twna maansei aniu khou free will nai twna, aniu rui kalai khang la ni mak san Ravguangc ni taanv sw ngam mak ge tu e. Kumna now it's depend upon us. Aniu guay rui khou taw tu depend sw the. Thow tei cho Jisu Khrista thei lay nimei. Ezekiel khou thu Ravguangc rui promise sw tuang, nangniw ta tii kalailou puni, nangniw lung tii kalailou puni, tii kathanlou puni, tii thanlou puni, karanv guay ta laganna kathan tiswlou puni. Ravguangc ta promise sw tuang guang thona, tiki nang khou, akhou nai tuang kathan. Tingkum tana kathan sw ni ni, lungning nganvna kathan sw ne, bumaengh nganvna kathan sw ne, nang khou, akhou Ravguangc na patlou e. Pride, kuaklou thay makmei nai mak san, daihriu nai bam san, lungpuammei nai mak san, latpiumei nai mak san, Ravguangc rui taanv sw ngam mak ge. La, aniu tuang scripture reader rui pa kamei tuang kumna Matthew ruhna charuk tuang suina padeih tei. Matthew ruhna charuk tuang suina padeih tei sa e, thow puni thei lay nimei kaguay ta karana kata nuh mak kan diu tu e. Mi hei, ai ruina kahaw liangmei, ai ruina sa tan tanmei tuang lat da mi hei. Jisu Khrista tamei sw ni tei thu, Jisu Khrista tei lay ni mamei sw tei thu, taanv dai taanv khang nai mi khou thu tabui cho thu, nang chwn achwn, kandih tuang chwn ta beilou mak san, Ravguangc tuang chwn ta aniu khou guang ngam mak ge. Kandih tuang chwn ta thu beilou kan de, aniu Khristianmei Ravguangc naling sw ni thu kandih tuang chwn nai san, achwn nai san, aniu Ravguangc mei sw ngam mak ge, Jisu Khrista tei laymei mei thu sw ngam mak ge twmei aniu clear thay khou. Jisu Khrista tei lay nimei mei sw thu aniu kandih tuang chwn ta thu beilou khang de. Kandih tuang chwn ta beilou mana, Ravguangc rui na kahawmei taanv khang ta mpeyna kung the. Nicodemus tuang pary twmei khou thay ngam de sa ta khang mak khe ni. Nicodemus tuang pary tei Johan 3 ta 3 khou the. Nicodemus ni lungc gaymei mei tina, kamei kan Jihudimei pang khou meic daihmei sw officer sw bam tina, pamna Jisu Khrista daeng khou kalaan khou, kalaan ganv khou guangmei ta mei na how puna zing khou guangna pamna Jisu Khrista khou than tuang de kamei. Ram guayna, o, ai tan ngam the, tan ngam the tw e ti ka tho. Nang syan nang lan tei zuan lana, athei lay tho tw khou kung kungmei lam za de. Heikummei tuang chwn, di chwn guay tei ai rui kahawmei, ai rui tan nimei tan bam pui san, ai rui tu nimei khou tu bam pui san, ai rui zang nimei khou zang bam pui san, ai rui sa nimei khou sa bam pui san, ai Jisu thei lay khou tu kung de. Ai rui sa nimei, ai rui tu nimei, ai rui zang nimei, Ravguangc khang gaeng mak ding the ni twna ai rui beilou mak san, Ravguangc mei kaw khang kung e, kumna ai mi tuang sermon kasiamh khang mpeyna, ai ping pingna kasiamh tuang e, kalam thu maansei timei thu ai ni, achwn khou thu asaekc ai tat khang, tat khang sw tanna ai ni, asaekc thu bei ni, asaekc bei tang na pu zaeng khou na, ping e mi tuang sermon kasiamh khang. Kum ti kalumna, Ravguangc khou latryan latdanv swna ai lathuan tei, aniu tuang church khou kuna, ai sakhi swna ku tuang de kalam thu. Ai rui na mi hei, beilou ngam masana beilou tho, sa khang kungmei ti ni. Pary khatna ra khou, gasaekc thu chu bam khou the. Meipuina khat nai tu e. Mi na kiu, tow dui tu tan e, tow dui. Tow dui tu tuna kanei tu kasi ngam tina. Tu kasi ngammei thu, guruji na thei karamei, meipa sa khou ni. Meipa pu daeng khou, mi tei hei duang guang tei nu pla khe twna duang guangna, meipa pu daeng khou duang guangna, meipa pu rui kumna sauna kai pina nai tiki, apou le, ana, tow dui na tu tuna kanei tu kasi ngam mak thena, tow dui tu mak khang nang salou o, tw tiki meipa pu tei, nang kai pina ne, ta da ho, ta da lana zaeng sanei tang guang o, na, kapui thu ningmei za zaeng sanei tang duai ni ram ni ram kha parian ni swlou pu thena kapui ningmei za rina. Excuse me. Zaeng sanei tang duang guang tiki, zaeng sanei tang duang guang lana mi na lau tei sa the. Mi meipa rui sa the. Tow dui tu tei, nang nai rum puni, nang bung su puni e, nang lun si puni e, na chamlouna, diu patmei hu khou tei, kapui rui na, mi meipa daeng ta guangna sa tu. Pou le mi lana sa khang nang kumna zaeng sanei la tuang cho se. Nang le, nang na ta duang guang ni ta ai tow dui tu bam di na si. Ai ni tuna, nang na ta tu rui sa khang ai ni matik samei na, kumna ai tow dui ai, hapta khat thiang taimei tang, nang na ta tu riu twna cham tuang e tu e. Hei tu kumna ai ni pingna, mi tuang sermon kasiamh khou e. Kalam thu ai ni maansei, kandih tuang chwn nai tuang thu, asaekc ni ai beiloumei na si. Akumna mi tuang pary ra khou sini na pingna ai lathuan tei kumna Ravguangc ram kaguayna surrender swna asei thu mi tuang pary hei, mi tuang pulpit namdai luang tuang church khou hei kumna ra bam tuang the. Ravguangc thei lay nimei guayna nang chwn achwn bei mak san Ravguangc thei lay khang mpeyna kung e zianmei guayna ai sadat sadatna sa ni e. Aniu tuang chwn thu beilou tho. Ravguangc le ning, aniu ningmei bai, Ravguangc ningmei bai e. Aniu ta Ravguangc rui kalai khang ra mak ge, bai swmei kaw bammei. Nang kalai thu swna Ravguangc sam ta nang full surrender sw tho. Ram guay na nang akhou tiipat ngam tho. Nang athei lay ni thei, ram guayna surrender swlou babaihmei ai Ravguangc sa. Nang athei lay ni ram guayna surrender sw tho. Ram guayna ai taanc pun the nang ruh khou. Tingkum 6, 7 years back, ai college khou bam khou, Jorhat thang. Ai ni bam, college khou bamna kathaymei khang khou thu, hei Bumaengh Nthanmei tuang, kumna kalumna, dakeina, karana, kathan kaziauna, pangsa, sabana, pre, pru, pre, su sa, su sa, sw ta ni, ai ni, aliau thu, aliau mei masei khat the. Ni, lwm makna ni. Sw sa na, lat sa zinzana, anang tang ram tang ra, ai sa kasi thu ra mak ge, mi ganv nganv nuhmei na de. Aniu pang sa bammei nai de. Ravguangc tuang Bumaengh tuang kat pat thu, meic guayna khou difference, difference Ravguangc tiilou tuang de. Mi ganv khou tei akhang ni mpeyna mang hei mang guang thau ti si. Mang hei na mang guang na, aha, tu mang sini. Lairik pa khang disturb tini exam nai, assignment nai, thesis hi khou ni, assignment ni khou ni, mang pari ra tu khou ni, lungning khou katuak na, bampui dang khou aniu tuang chaplain pu guang e. Kamei, howkatmeipu. Guangna pari ralou tiki nang ta counselling sw khang kage ra tina. Hei, mang pari ra tei ata tabui zaeng khou nang counselling sw khang sa bam tuang na. Hei, counselling sw khang nai na, kang ra khou lum na khang nai twna. Kua, sw ni the sw khang the, kalum the, kalum the, office ta guangna. Ata meic guayna counselling swna mang pari ralou tina. Counselling sw lana, kaniw guay, ban bou na, kalum na, ata du pat the. Nang pa sui tho na, kaniw thu la sa tia. Na ka Sunday hei, ai tingkum kanei students ganv 350 ta ai syan tuang ni tingkum kanei hei. Syan na bammei ta khou hei na khat, Sunday school khou hei, guang tho twna church khou ai, ra bam Sunday school guang mak khou. Ai khuk swn kena tuang ra kalum kena timei pum. College khou bam khou khwang padeihna minute, khwang padeihna makhai khou thauna ai ra kalum puni, ravkai khou. Ai hei nei ta tuang ra ram lum bai, rana thei. Ram guayna Ravguangc khou ai tiipat ngam di. Ai ring bammei ni nang khang ni the, thei puni na khang sui di the, na Ravguangc khou ai amik dui patna surrender swna mi nung lak thuan tei ai ra kalum na. Sunday school hei patlana, Sunday school lead sw the. Leader sw timei thu. Sunday school leading swna bammei tuang kan khou hei. Naumei na, naumei na, naumei na, mi tuang hostel khou tei. Baihmei guang timei thu, Jharkhand tamei guay ram guay guang timei thu, thanmei ni nai, phuammei ni nai. Mi thu khat khat khou rui na, thakmei ta nang bammei nai kummei ni, khoumei nangmei kummei nai, padikna nauna bam tina, oi, naumei na thi kuana, kalumlou ti khouna, nau naumei ka kabaanc zay thau tho, ai kalum mak the, nangniw tuang leader se twna. Ai baanc zay thauna, kalumna bam tiki, ganv khat ganv nei ta kei katuang ra hei, nang kumna swn mak ge, ai nu makpui ta khou guanglou ti si. Baanc zay thau kalum kha, kana kadaeng pulap pulap ta kei, thau, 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 ai mei zakna, na sw riu. Nang thau tiki, kumna tu ai thaymei khou, aru khou mei kumna kaina nang baanc zay thauna aru, kalum tiki aru khou mei kumna kaina kumna, aram thaymei kan tuang de na. Ai, nangniw ta father daeng khou poulou pray twna. Poulou tiki, ata counselling sw ta tiam, nang tuang ravsap kumna suai tuang twna na, Ravguangc khou, ram kaguayna tigut ngam the, la tuan de sa tiki, Rav, kaniw e sai, Ravguangc tuang taanv taanv tho twna. Ravguangc khou ram kaguayna tigut rap, nang tuang atuang panty khou Ravguangc ta taanv nang ready. Anu kalai mei tana nuh mak ge. Tigutlou khang Ravguangc ram guayna surrender swlou khang. Heikummei tei thu nang ai Jisu Khrista tei laymei sw khang di the. Kumna sa Jisu Khrista tei lay ngam mak ge. Kazanna khang Christian sw bamna sa dei. Apui raning thukna, rapture lung kiu, Jisu Khrista kaimei nunc kiu, apui phay si pamna ai ku kan de de, ai ni se evangelist swna, ai ni ningmei tau tari tuang ni, ai ni ningmei tan bam se rapture lung thu apui rasa ta tiki apui phay si kinna ku kan de twna, kung ngam de thu, ai ni se evangelist sw lak de thu, kumna kulak ni mak zaeng khou rui na meic guay ta Ravguangc sa tuang kalai thu. Athei lay thu, ai ram kaguayna nangniw khou tiilou puni na Ravguangc tuang promise, Ezekiel chapter 36:26 khou sa tuang the. Ravguangc tuang promise zaliangmei, asei hei aniu Namdailong church khou Ravguangc tuang promise guang tuang the. Kalaimei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam, lungning kathan, panty kathan, planning kathan, Ravguangc rui tiguanglou nimei tuang tingkum 2026 tuang tingkum hei kalai makmei guay thu Ravguangc baanc khou di the sa dat ngam mak khe. Kalaimei guay khang thu, Jisu Khrista tei lay ni the twna kandih tuang swn baanv swn ta beylouna Ravguangc daeng khou guangmei kaguayna thu, nangniw rui ningmei suaina tang pa the twna mi tuang pulpit khou dingna ai challenge sw tuang the mei guayna ta. Ravguangc sa ata chakzaucna aniu mi tuang tingkum Ravguangc ta chakzauc di khou. English ta rui sa kei the, pa kei the kumna hylou si. Ezekiel 26 tuang B le kanu guay ta. And I will give you the heart of the flesh. Nangniw khang ai ruina lungning buaimei zaengmei lungning tiilou dat puni tu e. Mi khou tabui cho? Latpiumei, nzaengmei, niammei, liu kei thaymei, mi guay tuang lungning tei nangniw khou tiilou puni, Ravguangc tuang promise the. Mi guay naimei guay Jisu Khrista tei lay puni the. Jisu Khrista rui tiiloumei tuang lung zaengmei, nsu nzaengmei, niam keymei, naimei kaguayna thu, aniu ta ravsuai ni bai pun de. Rav kalum the ni guay, ataw ni, asaekc saekc ta kalum, Ravguangc, ai tabui sw khou cho? Mi hei thu Ravguangc khou tiigut bammei tuang ravsuai di he. Ravguangc, ai hei kumna ta ni e. Ravguangc, ai tabui tuang taanc khou sini, Jisu Khrista thei lay makmei tuang ravsuai di he. Jisu Khrista khou tiigutna, Jisu Khrista thei laymei tuang ravsuai thu, Ravguangc, nang tabui tuang taanv akhou ruina apanty khou talou ni bo, talou tho, nang swn tei akhou dinclou o twna suai bammei nunc tei nang ai thaylou tho, Ravguangc ruina nang ai ta kawlou bam the. Aniu kalai pat tina the. Ravguangc, nang tabui tuang taanv talou ni bo panty khou nang ning sw o. Aswn guay swluailou tu nang swn akhou lungclou o twna kalum bammei nunc tha, Ravguangc tuang sirmei tandai tan pat the twmei meic guayna lungning khou asei hei hyloulou tho. Aniu rarana, aniu tuang Bible kasem bammei san thu Ravguangc le sa guang tang ngam e. Babaimei mpeyna lat anggi tanmei nai de, Bible ni heimei nai de. Bible verse quote swna mpeyna sa bammei nai. Heikumna tei kumna hylou di ke. Ni, Bible guay kumna hylou di ke. Zauc zang tanmei guay tu lat mpeyna anggi tan tu Bible thay thaymei guay ni. Pammei na kha kazanc sa di the, khat nai, Bible thu hei thu hei the. College ni takum tan kum swlouna zauc zangna, pari ra di, Bible khou kumna hylou ding cho, hylou ding cho na sam kadat di zang ni na ni. Zauc zang nimei guay thu Bible khou zauc zang nimei lam ni hylou. Gutkha tu nimei khou thu gutkha tu nimei lam ni hylou na kara kara na kumna Bible kasiam bam de. Kabam kha khou Believer Church of India tuang bishop khat nai azanc luimei ni Thomas na. Katuang posting at North East India, Manipur khou kailou twmei thu, guakzan bamei pu the puna. Guakzan tu tanna. Guakzan tu tu na pressure tu ku ngam. Diabetes tu ku ngam twmei thu kanow duangna doctor kai tam za the na se. Ta hou doctor kai thamna. Mei ta zi tuang. Ta tu thay the kamei. Kataram kharap kathiang na sa the twna. Doctor zaucna prescribe swna hy di ki, pu tabui tabui tuang hy tuang nuh mak ge te. Tabui tabui tuang tu khang tu mak khang salou. Sa twmei tu doctor sa tu tu nang zan thiang tho. Kadai swna guakzan tu dara tho tu tu. Kamei kazaeng si de na ti. Guakzan tu dara tho tu tu kazaeng si na. Khou tabui bui zan tu nu, nang ata sau. Hei ka doctor ni sam bana, oho, dui zak thaymei tuang, dui zak thaymei guay nang tu nu de, sam ya tina chi. Dui zak thaymei guay tu nu de, dui zak thaymei tu nu de. Makum, makakai thu guang tu na. Chuang sw nu dui zak thaymei tu nu de, dui zak thaymei tu nu de. O. Guak zan tu ni di tu kamei. Kaithian tha pala na guak lau na. Guak lau lu kan guak lau lu dingmei ti. Guak lau na lu la na. Mi guak lau na guak. Na thuan dau ti mi guak lau na katuang swimming pool khou palou na ni dui tizak, tizak, tizak ti. Dui tizak, tizak na. Kanow thu zauc bammei tabui swmei lun sini na. Tuang dui tizak nung cho tu rey rey bam o. Doctor sa ta thaymei tei na. Thay kanow thu thay bammei ta. Dui tizak, tizak twna, bu sara, bu sara, guak twni, tubiu pat, bu sara, bu sara, dui tizak, wan tu, guak tu dui zak thay ra. Kanow ta nu the. Guak bu rey thu, guak zan tu tu de. Doctor sa tu na ta guak zan tu mak ga? Doctor sa de, dui zak thaymei guay tu twna. Atuang guak dui zak thay the, ai tu nu the. Beluai na tu e tu e. Kummei tuang panty aniu ni guang de. Bible ta aniu ning nimei khou karai khou na ni. Aniu ravchap ta ning nimei khou, aniu ta tu ning nimei khou, sa ning nimei biak ta karai khou na sa lana nsum de na aniu rui na self righteousness ta bammei chan Ravguangc le alam khou ta peyna kung de. Ravguangc rui ningmei ta aniu kahaw phuna ku khang dei. Aniu rui na Ravguangc ta karaina ku bammei san, Ravguangc le alam khang kung de. Ravguangc le alam na san, Jisu Khrista thei lay khang kung e, peyna kung e. Ravguangc thei lay khang peyna kung e. Rui kan la sa hak tu ni. Lu zai tu ni. Ai ni prepare sw, ui, na kalum la, na prepare sw na. Arana ata tiklai na guang ding mu tu, rangam ta phan ta se. Zip ni mi ni zip do. Pang thang mai si bam de, ni lu swan dam de. Permission de, zip ni mi ni zip do. Ravguangc thei laymei maansei khou, tabui tuang nai bam puni bo, kakhou tabui tuang sign le symptom nai bam puni bo, ta lungning kathan. Bumaengh rui na kata kata zayloumei ta how bam puni. Ravguangc tuang latpiumei how bam puni. Church swna sinsw gaymei tuang ta kakhou how bam puni de. Mi guay tei Ravguangc latpiumei the twna aniu ni zauc ni zauc pang ngam pun de. Kumna kala samei tei kumna Christian thu, Jisu Khrista thei laymei thu, meic simei khou rui meic gaymei ta ra mak ge tiki, thei nimei mei khou ta rui na ringcsuakmei pattamei ta Jisu Khrista thei laymei sa tuang de. Hosea 10 tuang 12 tei pa zauc khou tu. Hosea 10 tuang 12 phit parey reymei tei parou lei nu, yalouna. 10 tuang 12. Hosea 10 tuang 12. Ai rui sa e, nangniw loupu kathan suak dat, loupu kathan suak dat tho. Hei khou tei ravchaptatmei ling, ling kailou tho. Ata nzianmei tuang thei suaihiam kai tho. Thau gu the. Tingkum kathan patmei tuang tingzin khou Ravguangc rui sa e. Dungcmei mi tuang hall khou bammei kaguayna khatni mei khou swmei kaguay hei ta Ravguangc rui sa tuang the. Aniu loupu kathan suak dat di khou. Loupu ranv tei aniu khou suak katan dat nang khe Ravguangc sa e. Aniu loupu kathan suak dat di khou, mi loupu khou tei ravchaptatmei tuang thu tei rau kai dat di khou na Ravguangc na sei tuang tingzin, mi tuang tingkum khou aniu nundaihloumei guay ta karian bam e. Aniu tuang panty khou Ravguangc le swna anamei tuang loupu tuang, loupu tei suak dat di khou. Aniu rui na suak suanglou kamei tei ra makmei. Loupu kathan Ravguangc khang aniu loupu kathan phuna, Ravguangc rui ningmei swnmei tei phuna aniu tuang loupu kai suak thau di ta khou mi khou tei ravchaptatmei tuang thu tei aniu guay rauna Ravguangc khou ravchaptatmei tuang thay tei tai de di khou twna Hosea 10 tuang 12 na meic guayna ta karianna bam e. Aniu loupu kathan suak datmei ti tho. Kala twna, amu pastor le anei dungcna pari ra bam tuang e. Kaniw rey khou lau, chinglau taanvmei pari rana bam tuang e. Chinglau hei taanlou guat tei taanv lou mak khe twna khou ta, tingkum chanei, tachat chakiu ruh, mi kathumh padeih, mi tingkum tangc hei taanv na khatni twna. Kum twna Hosea kani sa tuang, aniu Loupu kathanc tei suak dat di khou. Nang tuang atuang lwmmei tuang Loupu kathanc tei suakna, Ravguangc tuang ravchaptatmei tuang thay tei kathu tei aniu guay raulouna ravchaptatmei tuang thay tei, thay tei tai dat di khou twna asei hei Namdailong Church tuang members kaguayna ta ai suan bam sini karianlou ni pi tuang the. Meic panty khou pat kamei kaguay ta ning pat di thu. Ai ni mpeyna abu katik the. Ai rui na rav ta thay makna ta bam tuang ganv khou hei theiclou ding the thu. Abu meic thu kai tei ni chwn sini twna ai ning e. Mpeyna panty khou hei Ravguangc rui kawlou twmei tu mpeyna accident pat e. Ai ni Loupu kathanc suak mak khou hei. Nowpuina the twna ram khou hei, nang Christian kha akai thu akai masei the. Nowpuina the na ta khou hei, kaw thang nowpuimei tuang gari bus ru thu tei dungc lana, nowpui kai khou tana dungc daeng twna sa bam khou ai dungc the twna, makai ram the dungcna lamna thu bam khou ta, api ru khou mariang ta bam tei thayna lamna mei bam khou na tharak tw tuang ni, mi ta dap kadun lu, nang kaw, masei khat se howmei ne. Lam makmei guay ni kapi khou khailuai git bam twmei the ni, nak bammei ta how dam ni. Kabang thang, hena ben pu tana da oi oi na kaw kaw na, ai nak, aban, nap sung ngam, Ravguangc rui na kata kawlou twna khou thena dum the. As, bu khat daw thu gay the khou tei tha. Meic sang sw sa ta ta. Kaluai kei tat tu ta khat hei. Nisa khou hei Silchar khou hei Gandhi Mela thay gay khou di ni. Gandhi Mela ta the pam guay ta kawna auto reserve na hire na salouna ta di ti. Gandhi Mela khou tala nang guangna cycle tali na tari ma ngam na guangna khou auto reserve na kai tara. Hu ta rui kaimei Alto car na auto ta sow sip rik. Mansei guay na mei ringdak lak khe, ringdak lak khe twna sa e. Ai auto thei thu ruina zena guang pat tiki ai thu, zena guang pat lana ai phay ban bau the na kathu kathei di khou na ta bam nung si. Khou na ta bam tu. Khou na ta bam. Ta zauc pu rui, is, Thakur na pat theilou the na. Oi, Jisu rui de. Ai, ai, o. Thakur, Thakur na mak ge, Jisu rui de. Kan thana. Medical kai khou ping kau khou na, ai ram sw mak ge tiki, apammei guay the, kaza bu tuang ni, kabiang tau tuang ni, mak hei kanei tau tuang ni ni. Pali pala tuang nam, ai kai thu khou na, ning na, kakhan, kakhan, kakhan na. O, Ravguangc rui kawlou twna kum the. Lat program khou ta bam guay ta ganlou de khou. Tau thu ai ni Hosea samei tu kumna, lat pu kathan suakna, ravchaptatmei tuang thu tei, thay mak sini, raulou di khou, na ta, rau na ta bam tin the. Meic guay ta ni kariatlou ni e. Aniu ta kam tuang ganv thu ta kammei the tiki. Tingkum kathan khou patmei tu kumna aniu lwmmei tuang lau pu kathan suak dat lana, mi khou tei aniu tuang gaymei ravchaptatmei tuang thu tei, raulouna aniu nac nunc guay khang, aniu tuang nac nunc guay khang kathai gaymei, tei tu tau khou ni khang, Ravguangc khou guangna aniu lau pu kathan suak dat di khou, na meic guay ta kariatlou ni the. Akhang gay liangmei Bible verse khat nai de hei Joshua khou. Ai meic guayna khou mi tuang Bible verse e. Aniu khou meic guayna Bible sing guangmei guayna rui na pa chaplou khou meic guayna. Aniu laurian Ravguangc khou sw mak san, Ravguangc le guang ana katu pina. Ravguangc ta tipian khang aniu kapeyna kage nai. Noha kang khou tei dui rui na kandih kaguayna tiimaan matang tei Ararat sing khou Noha tuang mei rungc tei kailou la Noha rui taanv reymei tuang taanv tabui cho tw tei Ravguangc khang rawna kheng e ni tu e. Jehova Ravguangc khang Jehova Ravguangc, Ravguangc na rawna khengmei tei, mi rawmei tuang rimc tei tingkauh thangc tuna bammei Jehova Ravguangc tei namh towna pian ri ri tu e. Ravguangc kalungning pian rui rina Ravguangc tuang lwmpuam tei, Ravguangc Noha na rawna khengmei tei ruina Ravguangc tuang lungning tei tizaeng kalou tu e, nam towna pian rui rina Noha le Ravguangc kakhou kumna latryan guang ka tuang e. Maansei le Ravguangc kakhou latryan guang ni the, dui ruina ai tiimaan na mak khe twna latryan peyna guang ka tuang the, rainbow khang sing pakamna le kanu aniu thay the ni, ravdam mak sini. Hei tei kumna Ravguangc ta tipian khang ni, aniu rana, aniu ni Ravguangc khou ravcha swna, aniu ruina Ravguangc rui kahaw makmei tei lagatlou lana, aniu panty ta Ravguangc khou ravcha swna kalou mak san, Ravguangc rui pianlou mak san, nang panty khou, apanty khou Ravguangc ruina promise, Ravguangc ruina latryan swlak ni tuang. Ravguangc le sa aniu latryan sw khang, Ravguangc le suaihiam phang khang, Ravguangc ta tipian khang tu, nang ai Ravguangc khou ram guayna tigutna Ravguangc ta tipian tuang taanv taanc mak khou Jisu Khrista thei laymei mei sw khang the. Muang thu ni khou suan de, I surrender o, ram kaguayna ai tiipat ngam de, tiki lungning khou tiipat mak san thu problems nai tiam. Taleina, taleina, taleina nai khou. Lui zaymei the, khang sanei kei the. Akhou mei ni ruhna kaganv tiilou tho. Aniu ram kaguayna tiipat khang de, surrender sw khang ti kum san Ravguangc rui kachina aniu khou taanv taanlou ngam mak ge. Nang kaipu, kamuang ta hei za rina ti hei a. Ram kachina Ravguangc, Ravguangc, Ravguangc sa tan nei ni bro, kuna Ravguangc, Ravguangc na sa tan ni de kamuang hei. Ravguangc, Ravguangc, Ravguangc sa ni za the, Ravguangc, Ravguangc, Ravguangc na sikar tam za the, Ravguangc, Ravguangc sa tan pu khou. Sikar ta lim ba khou, thei ta Ravguangc na kaman kanei rui tu di ne. Tu ngam phik, kamuang tu saenglou tina. Kamuang tu saenglou tu, kamuang tu ra tu sa tuang si. Ravguangc, Ravguangc dan sa bam tu ngam mak khe, Ravguangc dan sana, rambaihmei tu Ravguangc tigut mak pu zaeng rui na, mi muang tu saenglou tu. Aniu ni kumna kha. Ravguangc tigut the ram guayna complete surrender. Kumna khou Jisu Khrista thei laymei sw ngam mak de. Jisu Khrista thei laymei sw khang aniu guayna thathana ram khe. Nang khang nung ni pari raclou the. Ai rav katam dana pari khana rav katam dana Bible verse palouna ai luaimei sw kan the. Aniu guay lu swan tan tanmei tuang nai tini English lu khou ni swanmei tuang e. I have decided to follow Jesus ni. Ai alung ding the, Jisu thei lay khang twmei lu tei. Nang khang ni sa salou khou the, ai sa ni sa dat nina mi pari hei rav bam nang e, akhang peyna towna. Mi lu hei foreign thu ruina phuak guang tuang lu ra mak khe. America thu ruina phuak guang tuang lu ra mak khe. Kenya thu ruina, Spain thu ruina phuak guang tuang lu ra mak khe. India khou si North East khou ruina patmei tuang lu the tu e mi hei. Meghalaya tuang area khou, exact location thu thay mak khe. Mi hei missionary pu guangna Khasiamei tuang ram sa de khou, Garomei ni Khasia rui, I'm confused ni kanei bang khou. Mi ram khou guangna ministry swmei kan khou hei, kalek akhat hei Jisu Khrista ta laa ni the tu Christian convert sw parap. Kaniw pey kau the tu e. Guang tho, mi kai ta nim pat tho twna. Kana, kanei, kanow khat, kata nim pana lou the tu e. Nim pana lou the. Kaganv ta banglou the tu e chi. Kana ni ta kahu khou lou lana, peyma khou lou lana, kaniw tuang raja ta sa the, peipou ta sa the tu e. Nang Jisu ta lwmlou di hei. Jisu ta nang taw lwmlou de tu tu tho. Nang na nei ta kaplou tu e. Ai Jisu ta lwmlou dat lak khe. Thow raeng khou swna bam dat pun the tu the. Nang kai ta palou dat pun the. Sa timei tu mi puna ta, ha? Ai Jisu ta palak lak khe, kalam thu Jisu na na na, tingkauh khou di tan ma saeng mak khe, twna kamei sa timei tu, kana nei ta tei, mi tuang, kaniw tuang, kaluang tuang raja na order pat the the, kap le tho twna. Alu pai twna kaplak, kaplak tu kahu khou tu e. Kamik tu keina kap, kahu khou kap le tu kanow ni kap. Taw tho. Nang taw pou Jisu ta lwm bam ni a. Lwm bam kan de. Ai Jisu thei, ai alung ding the, Jisu thei lay khang. Mipu ta kum sa tu e. Ga hei kum tho. Nangniw ta kamlou dat the, taw hei, nangniw ta kamloumei khou sa tho. Kamlou tho, kanow twna lu pa kaplak lou the tu. Missionary pu thu, u thu dingna zauc mi twna. Kamei ni kamik dui kei nang ma sa, ai alung ding dai, Jisu thei lai khang. Tabui sw bam sini ai alung ding dai na. Last khou kata ni kamlou la, swlou la the tu e. Mi tuang tei zauc lana, missionary pu rui hi tuang de tu e. I have decided to follow Jesus, no turning back. Ai Jisu, ai alung ding dai, Jisu thei lai khang ai thei han dat lak khe twna. Mi lu tei hi pat tuang de tu e. Mi pu tuang ram lum tei nai khang kage tam za re, tingkauh bandi thu guang khang. Na ram kaguayna complete surrender sw pw khou, Ravguangc rui na nang ta ata pamlou khang dai. Na Joshua 24 ruina 5 khou hymei ta kumna. Bible singguangmei nai di ni, meic guayna singguang khou di lung gay cho. Joshua 24 ruina 5. Joshua 24 ruina 5. Sa meic guayna. Luaimu khou larian sw khou. Joshua, naimei guayna zialouna meic guayna pa samlou khou. Joshua 24 ruina 5. Riakdanv kaluaimei tang tei. Joshua 24 ruina 5. Joshua 24 ruina 5 tuang di tei. Question mark naimei tang tei pa khou meic guayna ni. Bible singguangmei guayna zialouna pa khou. Joshua 24 ruina 5. Ai akhatni, akai kaikhunmei thu, ringhpouc ta kalum kan the. Ravmei ta lat daimei. English ta khou, ringhpouc tuang siamruai sw kan the na hilou e. I and my family will serve the Lord. Ai khatni akai kaikhunmei guayna ringhpouc tuang siamruai sw kan the tu e. Khou thu ringhpouc ta kalum kan the tu e. Mi meic guayna, aniu guayna, aniu individual samei ki tei thu, Ravguangc khou guang khang kum the. Ai khatni akai kaikhunmei guayna ringhpouc ta kalum kan the. Ai khatni akai kaikhunmei guayna Ravguangc tuang taanv taanc kan the twna asei tingkum khat tan khou latryan swlou mak ge tei thu aniu kachikmei ganv guang pun the. Theimei twmei guay guangmei chomei guayna sa mak ge. Alau thei ni hui twmei mak ge. Kading kading khou thei ta bam tuang the. 26 minute tei Sabbath school thu lu swanna khwang nai khwang tuang bara khou tu bam tu lu swan ka hak thamei ganv khou 11 hian nai rap. Meipui khat dat lang. Kabang thang aniu Silchar mei ra sa de thu mpui khat kaeng ta kan the. Mi ram kaeng ni lasa phiakna dungcna ngam mak khe, ngam mak khe na dat ke. Ta kan thu. Kummei tuang ganv guang mak khou aniu ni sa kan de. Ai khatni akai kaikhunmei guayna Ravguangc ta siamruai sw kan ni the. Joshua samei ta kumna. Athuan khou aniu, mi tuang speaker khou na, mi tuang khou peyna gaganv tu ta pung e na lwm e. Ar kahawmei thu, Jisu Khrista thei laymei thu, lungning dingmei rammei thei lay ngam mak khe. Lungning kalaimei rammei thei lay ngam mak khe. Surrender sw mak khe tei aniu khou lay ngam mak khe. Kumna Joshua samei tu kumna, nangniw tabui bui sw bam sini ai khatni akai kaikhunmei guay thu, ringhpouc Ravguangc tuang siamruai sw kan the twmei tuang swn lungning tei pang kage nai. Meic guayna twmei the, rav kalum khou ni, kalumna piang khou. Tingkum kathan tiiloumei Ravguangc, maansei aniu lungning ta tikalai, lungning pu Ravguangc, maansei aniu ta nang khou guangna, ram kaguayna nang hu khou surrender sw kala nimei Ravguangc, nang tuang zauzian ta daina thuanc ku e. Nang rui zianlou khaloumei paan khou rui na, aniu ta tingkum kumna zaylouna sei tingkum kathan, tingkum 2026 tuang tingkum khou pu, nang rui zay guanglou e. Kumna sei mi tuang hall khou ai niw pu Ravguangc le, nangmei guay rui na, Ravguangc dungcna bam the. Nang tuang srimei tandai taloumei ta kahawna bammei Ravguangc. Thow kumna rui na, Ravguangc nang khou lungning bakna bammei kaguay ta pu na taw kachulou pu ding Ravguangc na khou nai e. Thow kumna lungning ryanrana katuakmei na Jisu Khrista zanc khou rui tina laalou pu ding Ravguangc na khou nai e. Guang tuang tingkum khou e, aniu loupu kathan suak tana, nang khang rui tandai tandai tan puni tuang swn tei meic guayna lungning khou kachulou o, Ravguangc na khou nai e. Aniu tuang lungning ta aniu pu Ravguangc nang ba khou nsinlou e. Aniu kandih tuang swn ta beylouna, Ravguangc nang thei lay ngam khang nang pumtan lay ngam tiilou o. Mi tuang tingkum hei nang khang rui tandai tan bammei tingkum sw khang pu nang khalou o. Mi tuang tingkum hei lunglayna guangmei tingkum tiswlou o, tu Ravguangc nang khou nai e. Lungning tanmei ta Ravguangc nang tiipuailouna, Ravguangc nang tuang lungning nang tiiphungclou pu o, tu Ravguangc nang sa khou nai pu tuang the. Na bang ai mi tuang church khou guang tanglou e. Ram khatna sini gaymei gaylou tu khang mak ge. Ram khatna sini gaymei niw pu Ravguangc salou tu khang mak ge. Tiki Ravguangc, nang zat ta sana hei neilou e. Mi tuang church ta member khan sw khan tei alau thiam thau kaguayna ru khou, nang tuang tingkauh tuang suaihiam tiilou o. Tingkum, mi tuang tingkum hei suaihiamlou tuangmei tuang tingkum, neihlamei bumei tingkum, rari gaymei tuang tingkum tiswlou o, tu Ravguangc nang khou nai e. Nang khang rui taanv tan pat kei, tan pat tuang tingkum tiswlou tho, tu Ravguangc nang khou neilou pui tuang the. Mi tuang ravsuai kaguayna, guloumeipu Jisu Khrista zanc sa ni hei nai e. Amen. Thuanc ku the. Tingthik sini, nang khaengna dungcloumei guay nunc khou Ravguangc suaihiamlou sw kan ni the. Tei bang khou. Bammei ching hei, ai ku ngam mak, ngam makpui zaeng ai, tingkauh biak zuan guang, zingmei khou, nang taanv zanna, kumki nang ramzian, zinglim khou ruina, Abumaengh ta ran patlou the, taanv thuan guay luai the, kanganv hi tang the, Jisu ringmei ama chun. Hei ti zianloumei, thow kakhan tang ni, suimei zauzian ta, thow chak ngam ni, tingsaengzaeng Ravguangc, hymdaih galouna, kai the zaengmei, apa phung khang. Cross tei rui lian the, ata kuaklou the, ata guang guay guang rui la the. Guloumei kaipouc, ai hei nang tuang the, Jisu ringmei ama chun. Hallelujah, khwan e ata raclou the. Hallelujah, theimei ngam mak khou mak khe, kangriam guay sw tap ngam the, ringbam hei nang zanc khou nai, Jisu ringmei ama chun. Hallelujah, khwan e ata raclou the. Hallelujah, theimei ngam mak khou mak khe, kangriam guay sw tap ngam the, ringbam hei nang zanc khou nai, Jisu ringmei ama chun. Latryan tithuimei, lau thuan tei pat the, thukloumei pumtei, tiu lat thau the, rimrimmei ta khou, Ravbammei kamang, kumpa the rau tuang ngam guay mak khe. Latryan tithuimei, lau thuan tei pat the, thukloumei pumtei, tiu lat thau the, rimrimmei ta khou, Ravbammei kamang, kumpa the rau tuang ngam guay mak khe. Jisu ringmei tei nang tuang e. Oh, hallelujah, khwan e Zimang ai rui swloumei lu ruina Thanks and Praise sw siam the, Rong tuang version khou. Dikha guang kariu e, niw lunglam padiu khang, aniw bumaeng khou guang e, kapu mang niw le bam. Gay aniu kaipu Ravguangc zin ta thuanmei, swmei kata thuanna sampou khang. Karamzian aniu khang tingsaengzaeng luan bam e, kazauzian ta aniu ma kum thila. Lau thuan kathui karamzian, daihmei ta niw din ni. Katuang lwmnuhmei zauzian, tanloumei guay khang ta. Kazauzian kadang guay zing, mei rui phung ngam lak e. Kaniw kata thuan bam ni, tingzinmei giam nganvna. Gay aniu kaipu Ravguangc zin ta thuanmei, swmei kata thuanna sampou khang. Karamzian aniu khang tingsaengzaeng luan bam e, kazauzian ta aniu ma kum thila. Gay aniu kaipu Ravguangc zin ta thuanmei, swmei kata thuanna sampou khang. Karamzian aniu khang tingsaengzaeng luan bam e, kazauzian ta aniu ma kum thila. Hymdaih sampou, ningting ngam pumtan, guru guloumeipu Jisu ta thuan e. O hymdaih sampou, ningting ngam pumtan, guru guloumeipu Jisu ta thuan e. Gay aniu kaipu Ravguangc zin ta thuanmei, swmei kata thuanna sampou khang. Karamzian aniu khang tingsaengzaeng luan bam e, kazauzian ta aniu ma kum thila. Gay aniu kaipu Ravguangc zin ta thuanmei, swmei kata thuanna sampou khang. Karamzian aniu khang tingsaengzaeng luan bam e, kazauzian ta aniu ma kum thila. Gay aniu kaipu Ravguangc zin ta thuanmei, swmei kata thuanna sampou khang. Karamzian aniu khang tingsaengzaeng luan bam e, kazauzian ta aniu ma kum thila. Swmei kata thuanna sampou khang, swmei kata thuanna sampou khang. Meic guayna, baanv hu daihna hu la dat khou mi guay. Kaipouc Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw kaniw tho, kumna taw hei mathangc khou committee guay ruina kaganv neilou bammei mei tei taw hei kaganv guang laalou the. Thuanc ku the. Kaganv tiilouna, aniu tuang speaker, prayer suina raloumei, aniu thuanc ku the, nang tuang ministry duan guay khou ni, Ravguangc rui, bumaengh gayna, pum ngammei tuang ministry khatni, daihna, taanc bam khang, ma baihmei tuang lat salou khang mak khe, ma thuan hei, ma tat zaina tat dat puni the tu e, mi tuang speaker, za Thomas Evangelist, ma mi zaeng khuina, rambaihmei tuang New Year tuang, kaipat titnamei tuang sini zialouna, mi tuang kaipat hei tiipat ni e, ma, reymei khou, aniu tuang taw hei speaker swloumei, mi tuang Sir Thomas zialouna, guang lalouna pu o. rambiumei tuang kaipat ram mak ge, mei tiki nzianna, kumna ningtow bam khang twna kumna tiilou pu tuang the. Guayna baanv hei dan helou kham khou, kumna kaneimei khou, aniu tuang pastor, Chai Kabi, kamei khatni nzianlouna guanglouna pu o, mei ni mpeyna aniu khang pary gaymei lauthuan ta ni kumna ravchuina raclou the, Lanungc Zimang ta ni ravchuina raclou the, katuang ministry, tuang kaikhunc khou, khatni kamei taanc guang nimei, rui guang nimei tuang duan gay, duan gay, man gaymei rui padikna, lungc bam ma, suaihiam gay la tawmei sw ni tho twmei kum salou ni tuang the. Reyliangmei khou, Kaipouc Ravguangc ta nganv mak adai thu e. Aniu ruina mei tuang program, aniu tuang uza, aniu tuang evangelist Thomas ta program kasiamhlou khou lou rap khou tari thauna aniu committee guay contact sui rilou um tuang ni mak ding khe. Phone swriang guat kanei na kum ni the, asei. Na khat tei sw kai, kamei pick up swlouna kataanv tinna bam khwan the na sw. Hei khou tei ganlou kumna, kasu sui ri rina. Saloumei tuang mak ding khe kumna khwan sini kamei ruina. Ningkungc kadanna, aram tuang church khou katuang kungmei, kaganv gutna, kamei ruina chamnaloumei tei mpeyna ravchuina raclou the. Kata nganv makna Ravguangc zanc khou rui thuanc ku e. Aniu committee guay bia thu ruina nang khang ramh khatna sina tiilou ngammei tuang mak khe. Nang tuang ryanraloumei tuang huat, kathailoumei tuang huat tei aniu ramh khatna sina taanv tangloumei tuang mak khe. Kumna khwan sini Ravguangc zanc khou ruina aniu committee guay bia thu ruina thuanc ku the twmei latkaeng hei salouna ruai hing ni the. Kata ni mpeyna thuanc ku the. Ai announcement khatna tiilou ni e, kala dou tei, ni tuang function secretary sa salou the ki tina sa ganvmei kum e. Thuan nap suang namei guay hei, nap lai ti thu suai makna si nganglou the, aniu church khou, nap lai hei khat kanei ni de nai ma hei zaeng khou ruina, nap lai naimei guay ti thu, katuang katuang nap lai tei singangna, khwang sakiu, tachat makhaimei gay khou church compound khou gang tangclou thu aniu, gangzay mak ge thei kaganv zana tingzin tuang service tei laa dat ngam makpui zaeng khou ruina, nian kani the mathang mathang nian kei nipui zaeng khou ruina kaganv zana ganglou o, ganv suanglou nimei guay tei ni, katuang katuang kage naimei ganv taanc pi ganv khou sin nimei tuang bank heikummei guay tei, niw singgang suina singgang o, aniu tun hei. Heikummei tuang khulai guay tei nei gangna chamnalou pi tuang, swlou pi tuang mak khe. Hei zaeng khou rui kamei kamei taancna kasiam nimei tuang khulai guay ti thu, ganv suanglou nimei guay tei ni, sinchuina singganglou o. Kaluai tina sa tuang e, nap lai tei kadai swna nap lai ti the, nap lai ti niw lagang mak ge tw thei nap lai khat kaneina khou suangna, mei ti khwan la patlou gut bam ta kaganv mpeyna aman nipui zaeng khou ruina nzianlouna, nap lai naimei guay ti thu, singgang suina singgangna kaganv zana gangna taanc suina talou twna, committee guay bia thu ruina zaeng huay tuang the, thuanc ku the. Jisu ta ariu the. Ringhbam kungc tei tingkauh thangc rui. Kungmei guloumeipu rui. Lwmsi pingmei guay mak the. Zingbangc tei kalanv guan the. Tingkauh hei duh mak kum the. Jisu ta laa nungc rui. Muang rui ata tukliam sini. Guloumeipu nai de. How mak sini ta cham bam de. Kaganv thui bam cham bam de. Lwmsi pingmei guay mak the. Zingbangc tei kalanv guan the. Tingkauh hei duh mak kum the. Jisu ta laa nungc rui. Kabaanv ata zaylou bam e. Kata laalou nungc rui. Guang bam pang khou ata zaylou. Khoutei kata ai how ni. Lwmsi pingmei guay mak the. Zingbangc tei kalanv guan the. Tingkauh Ngamparymei Kaipouc, Poubauhmei nang zanc thanna thuanc ku the. Nang rui zianloumei paan khou rui, aram Namdailong Baptist Church ni tingkum kathan gaymei Poubauhmei tiilouna, taw tingzin tuang service ni gayna tiilou towlou the, mi khou ta thuanc ku the. Poubauhmei nang mak aniu mi tuang ravkai lungc khou, nang makpui nang makpu guay rui nang tuang lu lat gaymei latkaeng rui Poubauhmei Ravguangc lu swna sasuan kailou kummei guay khou Ravguangc nang rui suaihiamlou o. Khatni Poubauhmei katuang katuang thow talou twna Poubauhmei kage naimei guay talou twna, Poubauhmei ta sake suan kailou kummei guay khou tei hym daihmei piulou pu tho twna kaniw pu the. Nang tuang ringhmei tuang latkaeng nang makpu rui Poubauhmei sianguanglou bam gaymei guay khou tamdan pat kummei tei Poubauhmei aniu tuang panty hei Khrista theilaymei tuang panty tei lungh khang sachuina salou kan the ni Pou Ravguangc. Mi guay khou tei aniu chuloumei ramh mana, chulouna tamei ramh mak kummei tiki Poubauhmei aniu tuang panty hei kalai pana lungh khang, aniu tuang lwmmei tuang lauluangc hei Poubauhmei paksuan pak khang, khatni loupu kathan hei sa khang, sei hei aniu Poubauhmei lungning dinglou kummei kaguay khou tei Ravguangc nang khalou tho twna kaniw pu the. Kumna Poubauhmei Ravguangc, seimei tuang kailuangc khou ni thowkumhmei khou sumei ryanramei aniu pupouc nunc, aniu puinei nunc, ngansw kandai thowkumhmei kaikhunc khou nai bam khwan ni the. Tigaylou khang meic pathiumei rui huayney kan the ni Pou Ravguangc.